Riani Lubis. Sriani Lubis. Udah berapa usianya? Udah 48. 47 lah. 40 lebih, 48 lebih ya. Apa pekerjaan sehari-hari? Saya tutup pemulung. Oh, pemulung. Suami mana? Gak ada. Meninggal. Ditinggal mati atau ditinggal pergi atau UPDI? Udah mati. Udah lama Pak ceritanya, udah lama jandanya dari kami kecil-kecil udah nggak kawin. Berapa orang anaknya? Nggak ada. Lubis dari mana? Hah? Lubis dari mana? Gak pernah balik kampung. Mama bapak. Bapak Lubis. Mak Sinaga. Bapak Lubis. Mama Sinaga. Dari Padang Simpuan do. Iya. Tapsel katanya. Oh, Tapsel. Nah. Gak pernah balik ke Tapsel? Enggak. Dari kecil. Jadi berapa orang anak? Gak ada. Gak punya anak? Gak ada anak angkat lah. Anak angkat ya? Jadi sudah berapa lama sudah tumbuh di situ? Dari kecil Pak. Hmm? Lama. Udah lama. Selain itu, oh bagaimana perasaan itu denyut enggak? Sekarang itu Denyut? enggak. Hah? Makin besar makin sakit. Makin besar makin sakit gitu. Apa nggak ada kartu BPJS-nya? Gak ada. KTP ada kan? Ada. Nggak pernah didata pemerintah miskin? Hah? Enggak. Nggak pernah dapat apa-apa kan Pak. Nggak pernah dapat apa-apa? Nggak usah lah kayak, nggak usah lah kayak awalnya kan dari ibu aja nggak pernah dapat. Padahal sudah lama ya. Coba diambil KTP-nya dulu ya. Bentuknya. Jadi ibu batuk sekarang berdarah itu ya. Berarti sudah ada infeksi atau apa yang terjadi paru-paru. Udah itu sebelum Setiap hari. Jadi udah berobat kemana ibu? Kesmas, nggak diperiksa-periksa tes obat itu udah Puskesmas mana itu? meningkat. Perumnas. Ya, dimasukin itu. Diperiksa-periksa gitu, habis itu Ya diperiksa nggak kasih obat aja. Ibu Sriani Lubis. Dengan KTP-nya. Simpang Selayang, Kecamatan Medan Tuntungan. Hitungan, iya. 48 tahun ya. Jadi apa harapan ibu kepada pemerintah untuk menindaklanjuti penyakit itu? Oh, kalau bisa diobatin apa? Diobati ya. Jadi kalau kita uruskan kisnya bagaimana? Alhamdulillah. Hah? Ada rekening ibu enggak? Ini apa? Rekening buku tabungan enggak ada? Nggak ada. Siapa yang kasih makan ibu selama ini? Anaknya nih. Masih makan. Bapak Ibu katanya fakir miskin dipelihara oleh negara. Begitu ya? Bagaimana gitu? Menurut undang-undang seperti itu, katanya. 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 Jadi macam mana ini? Faktanya Faktanya begini gitu ya. seperti ini. Jadi apa yang menjadi tindak lanjut katanya ini? Ya, harusnya pemerintah berusaha untuk memenuhi apa yang sudah ditetapkan oleh undang-undang supaya tidak menjadi katanya. Jaminan sosial, Jaminan sosial, jaminan kesehatan, jaminan kesehatan, jaminan hidup. jaminan hidup. Tapi ibu nggak pernah mendapat ya? Jaminan sosial, jaminan kesehatan nggak pernah ya? Apa ibu nggak pernah didatangi kepala lingkungan gitu atau lurah? Nggak ada.
selama kita di sini tuh nggak pernah ya, ya kan? Kayak kakak Oke. sama kakak kemarin dalam bapak ini. Jadi ini Pak, berdenyut Bu, Iya, sekarang udah agak sakit. berdenyut ya. Mungkin juga pengaruh dari paru-parunya itu ya. Iya. Udah duduk. Ya, bukan tanggung jawab Uba. Saya bernama Uba Pasaribu ya. Tapi lebih dominannya ini adalah tanggung jawab dan urusan negara gitu ya. Saya kan punya keterbatasan untuk mengurusi persoalan-persoalan orang miskin ya. Karena saya tidak ada anggaran. Kalau ada anggaran tadinya semua akan saya data ini ya. Karena saya lihat kondisinya di sini, rumah-rumahnya, rumah di sini banyak yang tidak layak huni kan gitu kan. Itu dia ya. Oke Bu.